cielos y la tierra sea para siempre alabado. Demos de gracias a Jesús que ha estado con nosotros durante estos días. Démosle gracias porque ha venido a iluminarnos. Pidámosle la gracia de la conversión en nuestra fe. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre las mujeres y bendito el fruto de tu vientre, Jesús. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. En los cielos y en la tierra sea para siempre alabado. Pidámosle a Jesús presente entre nosotros, que al encontrar nuestras propias sombras no nos desanimemos. Pidámosle que acreciente en nosotros la esperanza de poder mejorar, de poder acercarnos a Él y transformar nuestra vida. Pidámosle el don de la esperanza. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre las mujeres y bendito el fruto de tu vientre, Jesús. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. En los cielos y en la tierra sea para siempre alabado. Pidámosle a Dios que inflame nuestro corazón porque nos acercamos a Él y que lo manifestemos en muestras de amor a nuestros hermanos. Es común criticar las sombras del otro. Es común hablar del otro y de sus sombras. Dios no lo hace. No nos juzga y las conoce. Pidámosle a Dios que inflame nuestra caridad para tratar caritativamente al otro, sobre todo cuando conozco y veo sus sombras. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre las mujeres y bendito el fruto de tu vientre, Jesús. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. En los cielos y en la tierra sea por siempre alabado.